Mbia mano sana mwancho muri abitasteni kia Ndizi TV no gasemera kwandi mnakwabiri kugutwara oburigereria borobia nebiro binde nendengo kwarigania asemesa ya mangana maya elindengo manye nara yabereka gokorekana kurwa chingongo chensi enye chense hastinse mochi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net Iritarene Fridah Kerubo na sinsemo chibiorokelio nigotoko gwatenere Joshua Auta ikaransa oike elindengo manye asinchira yowenye chinga kitoro chechitariki 14 chiakera omutinyo gatano na limo chiakera omwaka nilituko lyogochengera okoena nagose okorwa obokonyi bwa manyinga ase ensengima hasorogongo rwa Gusii ase bunge ya bumachoge nigo bagendete no murobelyo yo ase eskuru ya St Edward's Nyabioto nabigo chinga kitoroche enkwana ye finance bill nigo egendete gokorekana abosi bwe bunge asoko ngusana nako gendete kwene kigwa ase gati ya babunge barokanire ko ya okoboko nabande ko yetugutera ale nabigo kubwatikana ne chibura buru cyabere chikoene kigwa ase county ya Kisii bona nigo abaraiba bere bakobori gwagocha ase obomo nabigo kwene kia ngango sonsora bare amangana alengete orogongo rwa Gusii mwancho muri ya toska tonyegera ngwira nande asegekegeke kerebosio elinde ngomanyi amange Ingo chaka kegima mwancho muligeria ni ongo chakera county ya Kisii asengo komanyuna kubwatikana ne chibura buru chabere chikwene kigwa ase county yo anemono asumu chubosongo nigo community policy korwa ase nsemeli ya bonjari asibakoragwa no munyakerubo Elija Nyamoya korwa se bunge yo baganire abarai korwa se county ya Kisii gocha amo nabigo bosonsora amangana yo bobura buru mbole bogokoreka ne town ya ito na mono ndosigete governor ito Simbarati egekogera ne president ya Kisii asa mono buna okoiranira ni okogendereta se town gwa poda buno yo Fridah nunda na pasi abanda baitombaga ne tyobo semi obonga se county ya ito county ya ito ye nega ne tyobo semia Yona abantu baita babakorwa obosemi gokia sigabana batagete ko baba ngaini mono egekogera gavana okoiranira ni okobakore na Fridah tintoro chigo sema gendera ngo chiko bare Kisii county yaito nare go sabase town ya ito ntobwata bakakabelda council unabona ntobwato mugaka matundura ne secretary ya na bande birfongeli elda council nero bakakabuna abangaini twari gosaba gwetera se community ye town ntobwata bagakorora bagakabo ikaranse community board singito ikaranse twatagire turangiri omuntu yokoro ku Fridah nunda omuntu yokoro ku Fridah apas kate ne tejipigipigi kabana itabwa ne tatabasa kuira ne omuntu ku Fridah nunda kara kwanira mangana kara kumuira ne liberere liko baigoro praise na sabira so gwancha gwansina ande twatuga mirense no kobeka lirunse onyajanya alikana abantu abarangeligwe toje toikaranse tokwana manganaya gava norororo eli atonyoleli chibulyo koikaranza town Chinga kiechyo boigo kubwatikana ne chibura bule cyo nigo oboncherera bwabere bokoirananse anemono emyomochi obosongo asibaganirie engane yo koligererwa ase obwime boigo gokwana nigo babere bakomochia okungusana na okukobeti kogendete kwene kigwa gati yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo omobunge o South Mugrango Silvana Sosoro asibaganirie abaraya bugo chamo na boigo gosonsora amangana yo gendero tayago kolekana se county yetu niliyogiryo kalire iguru egekogera abantu bakona gosigana abantu bapoda bategere banache nyone sticker se town abande bagokana abande bagota igo magendero taliko gendera se town yetu na kitoko saba gavana abo mungaini ekera beiro mungaini ali yabanda abantu ikaranse tokwane osebuna ntu abantu mwana intu ikaranse kwana obungaini
kera abantu bande bali basingirete gavana abandi bakumung'aina abandi batabwati obosemi obuja gochiasare gavana n'omonto otakere aigwa obosemi obongera liarakora amagenderero atoikere egekogera n'omonto osoro nere tigakora ebinto biaye kando agache 2027 egekogera korame president ya Kisii County teri boronge jetwasabire n'abantu bakomende policing mang'ana je gavana no ani nto atotigete taigotaka kwana mone turakiri togota tali uwanja kwa gavana abantu mbali bamusingire batatagete tokwane tumirane tokwane. Chitariki 14 cy'umutinyo rwongorwa Nyabioto ase abobisa korwa ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital babagwikirana nabo igokorwa ase nsemeri ya Red Cross elyo gwikirania omorobelyo yo koru blood bank Kisii kuyere satellite ya Kisii South Nyanza region ero twachire gase skuru ega Nyabioto for World Donation Day skuru yetu anyechora ekane bwatabana wangi ainde target yitu twaranga la igana utoku achieve our targets luo tuwakira county government yitu kose KTRH yitu ngambia mono banyarire gutu support twanyarire gukora twanyarire guika yonsi ipie bitwanyorire osema refreshment is hospital bwate KTRH ya provide igoto sabanya